Ar e boiyor kolfona yián añí céc gorí no faijjum. Ere din lekí, añár hát kiyólla báñgi de, añár hát kiyólla broken óiye de, hát hára óiye de, hálla óiye de. Onora hon, hálla óiye de. Añár community e hotá no tonor harone, añár community problem e gótonor harone. Ói, abar hono blacklist. Ar blacklist borbar ki goijjí de? Añárar odhikar tó óiye de. Añára héçe kiyólla blacklist óiyum? Añárar nationality kiyólla hári loiye? Kiyólla blacklist óiye de? Añárar tó zobin nai, añárar tó kiyó tó kessú no de, bidha nai, añárar Arkanor mazé. Añí ke Arkanot tuli aiccí, añí zodi Bormar no óile, Arkanor no óile, Bangladecor no óile, añí aiccí hontú? Añí aiccí hontú? Asman sári uthí. Añár ekkán ethnic asé tó, añár ekkán matribhumi asé, añár ekkán motherland asé tó. Kiyólla aijja añára Bangladecor mazé honodin, e óite 100 bosór tái tái 32 bosór, Bangladecor mazé 28 bosór óiye, añí 12 bosór zai ki goi, Bormattú Bangladecot, añí eggúa kela gasór malik ói no fari. Aró 100 bosór tái fariba, kiyó kela gasór malik ói no fariba. Nizor théngor uore bot di, fottí ki uçí, uçí ezzon uçí di tare tani lamai no félai, tare tuli diyum. Ei din Cófikur Rahmanore zara help goijjé, fottí gori añár fokkóttu dóinnobad, tarare beci beci cúkuriya. Kiyólla buli hoilé, ei endilla ekkán ham goráiye de yián óile, añárar community aró ze goriba tare help goriba. Añí zodi cóñço are help no goille añára. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Abul Kalam. Añí ekzon Rohingya nation photographer. Asóle añí photography cúru goijjí de onorar bigoto 16 bosór aní. Añár age Rohingyar bútore kiyó photography cúru no goré. Yián óilde añár forisoi. Asóle añí ziyán, añí onorar muntu, añí ziyán speech diye, añí ziyán onorar sámne uposthápon goríbolla, presentation goríbolla ziyán hoiyé, beci gorí e ziba Cófikur Rahmane ziba boi leikké, fotome ze óre invite goijjé, ze óre sáhaijjo goijjé, modot goijjé, óre beci añí dóinnobad zanaiyum, beci cúkuriya diyum, ar Rohingyar fokkóttu zai. Karon óile kiyólla buli hoilé, ek somor mazé añí, añár uggwá boss, Dhakar bikkáto manúic, world award faiya photographer, híbale añí uggwá documentary film gorí de somor mazé ekkán añí hotá hoilam. Sir, jonab, onor zebábe añár loi documentary gorór, zebábe boi lekór, e boi añár community ttú hote leká faijjó. Héndilla ekkán hotá hoilam. E hotá yián aijja añí Cófikor boi dekí añáttu monot foijjé. Karon añára beci struggle ókkol, beci, oh, sorry, boiyor mazé tinnán part goijjí tai, ó tinnán part or uore story telling goijjí. Ekkán óilde love, ar ekkán óilde heartbroken, ar ekkán óilde heartbroken, tarfore ittadi. Tinnán jinis or uore e boiwa céc goijjí. Kintu iín zodi ek ekkán zodi distillation goitto gele hailla ettún aibo. Añárar zen moulovi ókkole sura gole waz hoite hoite aijja mane uggwá surar waz Alhamdu Corifor mani céc gorí no fare, añíyo no farim. E boiyor gunagun yián ek ekkánor mazé. Te fotome añí ziyán añár community re invite mane expression goijjum ebong together eksáte óibolla yián ziyán añí hoiyum, changing ziyán hoiyum yián óilde, zodi love hoóde yián fottík yolla asé, love zodi añár family lla tákile, añár community kella añáttu love nai. Añára bekkúnottu maa baf asé, añára bekkúnottu family asé. Zodi añára fottík yor family ttu zodi ek ek zonottu ek ek family lla zodi ador, maya, loving, history telling, everything zodi táke, añára to añárar community lla kene? Aijja añárar community eto fisone gelo. Añárattu, añárar zin cóñço asé, inore izzot gora foribo, inore life increase gora foribo, inore education develop gora foribo, inore thík bibinno dhoilla bodhoilla ideology ókkol añárattu diya foribo. Tohón buza zaibo de, tohón añára love or maánigan uri aibo de. Zodi añí zodi ór báiyore zodi añí ki no gorí, laf no gorí, añí ór báiyore zodi añí bála no basi, ór báiye añáre kibábe bála basibo? Kibábe añár community maze change aibo? Honodin no aibo. Toi añár maáre zodi fottíkor maar moto mone gorí zodi community maze táki dóite gile, añár community aziya hále, kule, gari, fotót dead body no faitam. Ze manúiccún, zemon ekkán añárar samainno udahoron dit fari onoráre. Laf ze añárar bou ain de ba, boin ain de ba, maye ba, sak sobji rane de héçe rucún bebohar gorí né? Fottíke rucún bebohar gorí. Rucúnottú funa ekkán naki 14 gán? Kuá hoó, azaro kuá funa ekkán. Zodi rucúnor maze moijjé hon Ruáingga, báconor sórot zaibar sómot morer hon Ruáingga, héto surgói dárgoi hon Ruáingga, kiyólla more? Añáttu tuáñttu añár community maze ki nai de, laf nai de tolla, ador nai de tolla. En, tarfor óilde heart broken, ki hoóde? Blacklist. Te yián añára zeéñtte añárar fuain sóbik dara zeéñtte Bormáttu aái zargói, tohón Bormár Mog ókkole, military ókkole, añárar maa boinaindóre, añárar boinaindóre zai zulum nirjaton, torturing, guli ittadi, ettú bekkún goijjé. Kintu añára aijjó héçe táki goi. Añárar ham endilla niki? Añárar ham óilde community re change anon. Añárar bútore ze Lambaciyar matáttu uggúa manúice hoó diyé de, aziya bóle Lambaciya uggúa mora háf fai. Kintu Kerantolir uçónir mazé zaiyóre hoódde íba lamba háf no, íba dhoóñr uggúa bum faiyé de. Guzob. Añárar community r mazé guzobe bóri giyói. Añárattú ek nombor justify gora foribó, e hotágan ki sóthik naki mittá? Añára ki mittá hoóar goddé, naki añáráre correctly añáráre zaga moto foóñsaibolla, añárar community r bálailla hotágan hoódde? Cúde aijja feçolla bóli hoói hoóiyoré duniyair mazé moriyóre añárar koumor, e Ruáingga community r nam yián búli zaibar acónga ói zargói. Zodi ar zin añára Canada, America zairgói, hín zin fuain óibo, añár baf bóle Ruáingga de, aññí no. Héndilla ói gele to no óibo. Aññí Saudi Arab giyí, Malaysia giyí, India giyí, tin sair decót giyí aññí. Kintu aññí bout zaga duñijjí. Saudi Arab mazé zará zormo óiye ítara hoóde añára Saudi. Aññí Ruáingga no, ítara uggúa báca arek dhoilla. Giyólle, miyólle, endilla mikká. Ziba añára original Ruáingga báca asé íba no. Añáttu Ruáingga báca búli giyói. Sorry, aññí onorar fokkóttu bekkúnottú. Toi añárar community mazé zedin guzob e Arkanor, añárar sára duniyair mazé zedún Ruáingga asé, 60,000 hoó, 40 lak, 40,000 hoó, za 40 lak hoó, 60 lak hoó, ín bekkúnor leader hontú óibo? This is our camp. Añárar kempottú leader ói uçí aibó, baire gunottu leader goríle kiyóttu duk laile zait fare. Baire gunot leader gorí honodin añárar community changing gorí no faribó. Leader añár field ot uça foribó. Aññí zodi óre leader mani fari, tohón añár community ale changing. Kiyólla bóli, añárattú, óto Anwar bái hoiyé, fottíke hoi aiccé, ki asé, añárattú, onorar, añárattú education or problem, añára cíkkar durbol. Añárattú hámaká añárar futtí aindóre, añárar bóin aindóre, añárar bái aindóre beci beci cíkka gora foribó. Oinno oinno decor maiyafuain ókkole parliament ot zaiyóre ki hoit farer, speech di farer, bibinno tarar ki ókkol, somosya ókkol tuli dóri farer international, national bábe. Zen Syria mazé, Iraq mazé, ehón Filistinor juddó dórer, Filistinor maiyafuain road ot mazé neeliyóre nizor history re nize sára world ot mazé boyan gorí farer. Añárar maiyafuain hozom no farer, añárar maiyafuain góror bútore engori boa gorí rakón nan, uddecce góror bútore boi dók, fonna foraiyum, somosya asé né? Foradar bútore rakí, aññí zodi fonna forai, somosya asé né? Honodin somosya. Dekó, añárar community change óne só. Oboicce añárar community life change ói zaibo. Kintu aññí zin dekí history, añár koumor, añáttu ei boi íba dekí añáttu mon aññí ki ói zagói añáttu. Karon ei boiyor kolfona yián aññí céc gorí no faijjum. Ere zin lekí, añár hát kiyólla báñgi de, añár hát kiyólla broken óiye de, hát dara óiye de, halla óiye de. Onora hon, halla óiye de. Añár community ekota no tákar harone, añár community problem yián gótonor harone. Bangladeci óile abar hoó blacklist. Ar blacklist borbar ki goijjé de? Añárar odhikar tó óiye de. Añára kene kene blacklist óiyum? Añárar nationality kene hári loiye? Kiyólla blacklist óiye de? Añárar tó zobin nai, añárar tó kiyóttu kessú no de, bidha nai, añárar Arkanor mazé. Añí ke Arkanot uçí, añí zodi Bormar no óile, Arkanor no óile, Bangladecor no óile, añí aiccí hontú? Añí aiccí hontú? Asman sári uçí. Añár ekkán ethnic asé tó, añár ekkán matribhumi asé, añár ekkán motherland asé tó. Kiyólla aijja añára Bangladecor mazé honódin, e óite 100 bosór tái tái 32 bosór, Bangladecor mazé 28 bosór óiye, añí 12 bosór de aigí goi, Bormattú Bangladecot. Añí eggúa kela gasór malik ói no fari. Aró 100 bosór tái fariba, kiyó kela gasór malik ói no fariba. Nizor théngor uore bót di fottíke uçí, uçí ezzon uçí di tare tani lamai no félai, tare tuli diyum. Ei zin Cófikur Rahmanore zara help goijjé, fottíkore añár fokkóttu dóinnobad, tarare beci beci cúkuriya. Kiyólla buli hoilé, ei endilla ekkán ham goráiye de yián óile, añárar community aró ze goríba tare help goríba. Añí zodi cóñço uore help no goille, añáre hone goríbo? Añára zin pressure or mazé guzori giyói, añárar báiyain zin, añárar murubbi ókkole zin búl goijjé, murubbi ókkole búl goijjé hoi añára boi no tákiyum. Añí zette 2017 or mazé onorar, añárar, mane Bormattú zette 2017 or mazé gondogol óiye, simple asár hotá hoi. Yián añí mone goijjílam de añí Bormat zai faijjum. Añár ma bafe 17 salot aiccé. Pura family. Añí bor goijjí bilo. Te añár ma bafe 2017 or mazé aiccé de. Añí to kala dui. Añár baf 26 bosór fore aiccíl, Saudi Arab aiccíl. Tákonor fore añí mone goijjílam de 2017 or mazé ebar añí decót zai faijjum, kiyólla buli hoilé, zodi añár ma boin, bura, hamil, zin asé, ín bekkún eçé gúm zaibo. Ar ín bekkún añí field ot haz goijjum. Oboicco añí Bormat zai faijjum. Añár uddecco yián asé. Ki na, honókiyóre ki no gorí, honókiyóre bái no gorí. Añár mone mone accíl de, añára ekkán rasta, añára ekkán way kúzi faiyum. Ekkán solution, ekkán añárar discipline, añárar right, añárar mul ze fassán odhikar asé, moulik odhikar ze fassánor right tán añára faiyóre, añára decót ai faijjum buli añí acá goijjí. Ehón abar 8 bosór already, 8 year gone ói giyé goi, añára 8 bosór far ói giyé goi, aijjó onorar honó ki no. Dui óite eggúa displacement, ziba displace manúic asé, zara displace ó, zara onuprobeckari aiyé, zara genocide háiya manúic asé, itarar ze solution ebong durable yián international bábe 3 óite 5 bosóror bútore solution or acá ónor hotá. Onora añárar Muhibullah neta ziba mori giyé, íba hotá yián hoilde. Añára 2 óite 5 bosórot zaiyum, añí kiyólla refugee right loiyum. Añí nize hotá statement asé Muhibullah. Muhibullahre fottóm netar hátarottú arai diye noile añárar hodún obodan asé. Toi ehón 5 bosór eri 8 bosór run ói giyé goi, sei din aró 1 bosór, aró 10 bosór aibó de acá gorá no zar. Kintu añárar kiyólla no aiyé de, añárar community changing life, añárar community life changing no aiyé de tolla. Historical añára no fori, fori no fari de tolla. Añárar bigoto 100 bosór, 200 bosór age ki óiye, yián añára itihas kiyó fori no fari. Prai cóto ma 10 zone fori fari de, ar 90 zon boi táki. Ar hon bái boi hoiye, in ki kéla de, onora game kéla de. Mane, in óile boi táki. Añára fottíkottu cóñçore rahámmani wan goittó hoidde, ze endilla hor game kélamar somoi hárar ottú tui yián no kélai, A for, kaji for, kage for, B for, yián gor, alif for, yián for tui dine uggúa okkór cúr, dine uggúa okkór cík, tor lafóban óibi. Aijjó añárar manúic asé, bout zone, házar zone sini no zane, baf dada di nuai, ibá di zane. Kiyólla añárattú, añára eçé ki goijjé, fottíke duk gorí, hál sóri za forer, Allah zala gorí za forer, fuaindóre lekáfora gorai, cúndor gorí lekáfora gorai, somoi ziyán fai, yiánor mazé nizor community change óibolla ekkán suzuk asé, abar refugee óile manúic, community bar psychology problem ói zagói. Añárar psychology problem ói fare, oboicco hotá, añára koum beci doro koum. Ratiya nerile biyainna fozoror nomaz fori gúm zaile hozone gúm zai fare, hozo uzur sára. Noóile añár boine tane doroza, noóile báiye, accá, hono rum nai. Mane nirapod palon goríbolla. Etolla hoódde ei olfo zibon nanor mazé añára zin fisaror bóbiccot asé, ei zin, ei ze Cófiur moto fuain zin asé, inore añára cómoi di, inore talent banai. Inore añára ham. Ar onora bekkúne zara añára Bormattú aiccí, mastor foti giyé zane. Barmis dui kelasor mazé ekkán uggúa kobiya asé. Añí zette Barmis tin kelas forikká di aigí, añáttu kintu kobiya uwar histori gán monot asé, kobiya forai giyé, Barmis forai zargói, almost forai giyé. Héçe uggúa buráye tinnúa natire uggúa dargót, hodún dargót lahorí loi ekkán test goráil. Community change inor hotá hoitó no. Hoilé ezonore uggúa uggúa diyé, motor motor bái felaiyé. Abar buna bani bekkúnore, ezon, bekkúnore buna bani ezon ezon di faijjé, honodin báñgi no fare. Faijjé né? Te yó añára zodi zai gorí gorí na keno, hum ke bada, I am very gentleman hoilé ham no óibo. Añí beci cóto manúic, añí boro ham goijjum. Tar mani ei ze Cófike ziyán goijjé, ite cóto manúic, ite yián boro ham goijjé. Yián Allah kúbi boro óiye. Añí international, national, America, California, boro boro zedún dec asé, éçe añár sóbi no zade no táibo, agallar nam loi. 2017 salor mazé onora zette fottom 16 giya, 2016 salor mazé ziba 12 one 13 one fara diye híyan highlight no de Bangladesh Channel 4 ore aniyore highlight gorailam nai. Tarfore 2017 mazé onorare BGB ye ba border guard e Bangladeshe dhukto no de, duniyar mazé Al Jazeera óite zodi Channel 4, Sky News, tarfor ittadi BBC fottí gore dabot di border hañsé hañsé dura failam nai. Ar age ki goinna to ki gal mari fare de. Ato document asé. Tennafotta saf uddí óite dóri, entu prai onor Naikkonsuri foijjonto border e gúm no zai. Ar to beci jinis okkol sopponot dóre. Sopponot din goille haf, ar boc aizo 40 ot de sul fagi kene ditam. Bazi ol, boddo ol, mastor okkol, moloi okkol, añára bekkún ek hotá táki, añára bekkún ek ói. Añára zar zar moto ete alada alada no táki. Añárattú eddin eddin decot zagói bóli, añárattú dec asé, añára Koriyar decor ekkán murar bútore añárar dec sailé 2000 manúic bóri, añára laf fangí, zar zar to gor fottí bíri asé. Añárar decot añára zaibolla nizor community re change goitte mone óile ze youth asé, youth ottu ki ói zai foribo? Active ói zai foribo. Youth ottu community re zara sadharon giya okkol asé, tarare ki ani diya foribo? Change ani diya foribo. Buraiyó no faribo, guraiyó no faribo. Faribo hone? Youth e faribo. Añí hás gorí youth or onurodh goijjum, añára añárar life ore changing goitte óile, Rohingya community r life ore changing goitte óile, youth ottu active ói foribo, youth ottu guzubot no fora foribo, youth ottu sinta gor, guzub ziyan, ekkán hotá mone yián ki guzub, yián ki corojontoro, yián sinta gorí sai, lekó, haz goró, zebabe gora fore ebabe, yián or change no. Yián óile eddur, zodi búl tuti óile koma gorí diyo, añí bottor céc gorí di, assalamu alaikum.